fell-awen, mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen. Ay atmaten, qqaren-ak at zik, mel-iyi-d menhu tettedduḍ, ad k-d-iniɣ d acu-k. Qqaren-ak diɣen, yir qerdac, yerna qluqel, yir zzwaǧ, yerna amuqel. Ay atmaten, yella yiwen yesɛa cci, akal, aṭas. Wagi yettɣerrib. Après, asmi d-yusa, ini-as i mmi-s ma tdewwer-d f akal-nneɣ. Ini-as a baba, aql-aɣ kif kif, ula nekk iḍelli d-kecmeɣ deg lɣerba. Ini-as ruḥ ad tdewreḍ i wakal-nneɣ. Iruḥ idewwer-d mmi-s-nni, anda i iruḥ? Iruḥ ar tlisa. Yewweḍ ar dihin, wagi, tilist-agi n Dda Sliman, tilist-inna n Dda Rrabiɛ, tilist-inna n Dda Ɛacur, tilist-inna, ẓriɣ-ak, c'est un exemple, mačči d, alors iruḥ, imi d-yuɣal, ini-as a mmi, amek a mmi iɣewdan, amek? Ini-as xaṭi, ruḥ ar tlisa. Ini-as ihi, wina mačči d ayla-k, d ayla n cciṭan. Daɣen d aytmaten. Wina tafeḍ akk, ẓran lɛibad, ipiki da, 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 bla lqaɛden ar da, nnuɣen. Aytmaten, d igaw cciṭan. Xzut cciṭan, texzumt mliḥ, mliḥ, mḥadarem, kullec. Rriḥ, rriḥ. Tanemmirt-nwen.